Czy kiedykolwiek zauważyliście, że najgłośniejsze zagadki historii często nie kryją się w lochach ani tajnych archiwach, lecz tuż przed naszymi oczami? W miejscach, które turyści oglądają codziennie, niczego nie widząc. Złoto, sztukaterie, portrety, marmur, luksusowe sale. Wszystko to krzyczy o wielkości. Ale mnie w starych pałacach od dawna interesuje nie to. Interesuje mnie kominek. Nie rama, nie zegar na półce, nie lustro u góry, tylko sam palenisko. Czarna dziura w ścianie, która, jeśli wierzyć oficjalnej wersji, przez wieki ogrzewała całe pałace. I tu zaczyna się to, co mnie osobiście już nie opuszcza. Bo im bardziej wpatrywałem się w te kominki, tym mniej wierzyłem, że mam przed sobą zwykłe ogrzewanie na drewno. Zbyt czyste, zbyt dziwne, zbyt drogie i zbyt wiele detali, które nie mają sensu, jeśli wewnątrz naprawdę paliło się zwykłe drewno. A potem zrobiłem to, co zwykle burzy piękne legendy. Zacząłem liczyć. I im dalej posuwały się obliczenia, tym zimniej robiło się nie w pałacach, ale we mnie. Dziś prześledzimy łańcuch poszlak, który ciągnie się od Wersalu po Wiedeń, od amerykańskich rezydencji po bawarskie zamki. Spojrzymy na kominki, kominy, lustra, miedziane wstawki, ukryte kanały, a nawet na kolumny zupełnie innymi oczami. I jeśli na końcu poczujecie, że postęp, którym karmiono nas przez 200 lat, może nie być ruchem naprzód, lecz krokiem wstecz, to znaczy, że dostrzegliście tę samą rysę w znanym obrazie świata, co ja. A teraz zacznijmy od momentu, który kiedyś wydał mi się drobnostką, a później zamienił w natrętne pytanie. Napiszcie, skąd nas oglądacie i subskrybujcie kanał. Dziękuję. Mam nawyk, który w domu od dawna uznano za dziwny. Kiedy trafiam do starego budynku, prawie nie patrzę na portrety, sztukaterie i marmurowe schody. Idę do kominka. Podchodzę blisko. Pochylam się. Zaglądam do środka. Nie dlatego, że kocham antyki i nie dlatego, że szukam romantyki dawnych epok. Po prostu to kominek powinien mówić prawdę o tym, jak tu żyto. Luksus może kłamać. Wnętrza można odtworzyć, historię można przepisać, ale śladów prawdziwego ogrzewania o wiele trudniej sfałszować. Kiedyś myślałem, że to drobiazg. No, kominek i kominek. Tak, ładny, tak, stary, tak, w bogatym domu jest ich wiele. Ale wszystko zmieniło się w Wersalu. Bo Wersal to nie tylko pałac, to cały kamienny świat pod jednym dachem. Ogromne sale, długie galerie, sufity, które idą w górę, jakby dom budowano nie dla ludzi, lecz dla teatru władzy. I w tym świecie setki pokoi i nieskończone kominki. Według oficjalnej wersji to właśnie one ogrzewały rezydencję, w której mieszkała władza, wokół której kręciła się Europa. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda logicznie. Wielki pałac, wielkie kominki, dużo drewna, silna służba, królewskie budżety. Ale właśnie wtedy po raz pierwszy coś mi w głowie kliknęło. Nie jak badaczowi, jak zwykłemu człowiekowi. Jeśli przestrzeń jest naprawdę tak ogromna, jeśli ściany są kamienne, okna wielkie, sufity wysokie, a za oknem zima, to czy kilka otwartych palenisk w ścianach może uczynić to miejsce znośnym do życia? Nie tylko do przetrwania w futrach, ale do balów, audiencji, ceremonii i godzin spędzonych w jedwabiu, aksamicie i cienkim obuwiu. Im dłużej stałem w tych salach, tym silniej czułem dziwne rozdarcie między obrazem a zdrowym rozsądkiem. Pokazują nam wizję przeszłości, w której wszystko trzymało się na drewnie, świecach i cierpliwości. Ale same przestrzenie jakby sprzeciwiają się tej wersji. Jakby mówią, nie stworzono nas po to, żeby ludzie w nas marzli. I wtedy zrozumiałem, że dalsze spieranie się odczuciami jest bezcelowe. Potrzebne są nie wrażenia, lecz liczby. Bo albo ten pałac dało się normalnie ogrzać drewnem, albo w samym centrum oficjalnej historii tkwi ogromna, niewygodna dziura. Zrobiłem najnudniejszą rzecz na świecie. Wziąłem kalkulator. Żadnej mistyki, żadnej romantyki, żadnej tajemnej energii na starcie. Tylko powierzchnia, kubatura, wysokość sufitów, kamienne ściany, okna i zimowa temperatura na zewnątrz. I tu zaczęło się to, co najgorsze. Bo piękny obraz Wersalu jako pałacu, który wieki spokojnie funkcjonował wyłącznie na kominkach, nie wytrzymuje nawet pierwszej poważnej kalkulacji. Kiedy liczy się straty ciepła takiej masy kamienia i szkła, obraz staje się nie majestatyczny, lecz niemal absurdalny. Otwarty ogień w kominku grzeje przede wszystkim strefę przy sobie. Daje ciepło tym, którzy stoją blisko. Ale strasznie nie lubi dużych kubatur.
zwłaszcza jeśli ta kubatura idzie w górę, ku 10-metrowym sufitom. Zwłaszcza jeśli ściany są zimne, zwłaszcza jeśli okna ciągną na zewnątrz. Żeby utrzymać znośną temperaturę choćby w części tych pomieszczeń, potrzeba już nie drewna do kominków, lecz prawdziwej operacji leśnej. Nie chodzi o parę wozów dziennie. Chodzi o strumień paliwa, który sam w sobie musiałby stać się odrębną częścią życia pałacu. Pokazałem schemat osobie zajmującej się ogrzewaniem budynków komercyjnych. Bez patosu, bez chęci kogokolwiek demaskować. Po prostu poprosiłem, by spojrzał jak profesjonalista. Reakcja była przewidywalna i przez to jeszcze bardziej dołująca. Nawet duża liczba kominków w takich salach nie rozwiązuje problemu. Dają lokalny komfort przy portalu, ale nie ciągną całej kubatury. Innymi słowy, oficjalna wersja każe wierzyć, że kamienny kolos żył według praw, które przeczą samej logice ciepłownictwa. I tu ważna rzecz. Zaniepokoiły mnie nie same ogromne liczby. Królowie mogli pozwolić sobie na szalone wydatki. Problem w innym. Nawet zakładając ogromne zapasy drewna, nawet wyobrażając sobie nieskończony korowód wozów, nawet wierząc w armię palaczy, sam schemat pozostaje niewydajny. Spala się nieprawdopodobne zasoby, a otrzymuje dziwnie słaby efekt. To już nie kwestia bogactwa. To kwestia fizyki. A jeśli fizyka mówi, że coś tu się nie zgadza, to dalej trzeba patrzeć nie na budżety i nie na legendy, lecz na ślady ognia. Bo ogień, w przeciwieństwie do historyków, zawsze zostawia podpis. Jeśli w pomieszczeniu latami, a tym bardziej wiekami, pali się drewnem, widać to od razu. I wie to każdy, kto kiedykolwiek mieszkał w domu z piecem, czy często palił w kominku. Sadza unosi się do góry. Kopcia osadza się na ścianach, suficie, występach, sztukateriach. Dym zostawia zapach. Smoła wżera się w drewno. Drobny pył wbija się w szczeliny, tkaniny, pory tynku. To nie niuans, to nie przypadek, to domowa nieuchronność. Można wietrzyć, myć i skrobać do woli, ale ślad długiego palenia i tak pozostanie. I dlatego to, co zobaczyłem w Wersalu, podziałało na mnie silniej niż jakikolwiek dokument. Podnieście głowy w paradnych salach. Popatrzcie na freski, białą sztukaterię, złocone detale, lustra. Wszystko to wygląda zbyt czysto jak na przestrzeń, w której rzekomo dziesięcioleciami i stuleciami spalano ogromne ilości drewna. Nie czasem rozpalano dla urody, lecz stale używano jako podstawy ogrzewania. Ale gdzie w takim razie ślad tego bytowania? Gdzie przyciemnione sufity? Gdzie pociemniałe kąty? Gdzie ciężki zapach starego dymu, którego nie da się z niczym pomylić? Szczególnie mocno uderza to pytanie, gdy patrzy się na modę dworską. Pokazuje się nam kobiety w odkrytych sukniach, mężczyzn w paradnych strojach, ceremonie, podczas których ludzie stoją godzinami. A wszystko to miało dziać się w pomieszczeniach, które według obliczeń niemal niemożliwe jest normalnie ogrzać zwykłymi kominkami. Można oczywiście powiedzieć, znosili to. Można powiedzieć, marzli dla statusu. Ale w pewnym momencie przestaje to być wyjaśnieniem, a staje się wymówką. Bo między rzadkim codziennym dyskomfortem a systematycznym życiem w zimnej, kamiennej przestrzeni jest ogromna różnica. I wtedy główne pytanie staje się niemal przerażająco proste. Jeśli był ogień, gdzie są jego ślady? A jeśli śladów nie ma, to może to, co przywykliśmy nazywać kominkiem, nie było do końca tym, za co je opisujemy? I żeby nie utknąć w jednym zbyt znanym pałacu, postanowiłem sprawdzić inne miejsce, inny kraj, inną dynastię, inną epokę. I miałem nadzieję, że tam wszystko okaże się prostsze. Szczerze mówiąc, na próżno. W Szynbrunie stało się jeszcze gorzej. Bo w Wersalu można długo dyskutować o skali, renowacji i muzealnej czystości. Zawsze znajdzie się ktoś, kto powie: pałac doprowadzano do porządku, czyszczono sufity, odnawiano malowidła, ratowano powierzchnię. Dobrze, niech będzie. Ale wewnątrz palenisk renowacja już nie daje tak wygodnej tarczy. Tam powinno być coś, czego nie da się wytłumaczyć samym sprzątaniem. Przyciemniała cegła, ślady żaru, czarna sadza, choćby resztkowe wrażenie, że tu naprawdę długo i często paliło się opał. Podszedłem do tych kominków tak jak zwykle, prawie na wyciągnięcie ręki. I zobaczyłem coś, czego się nie spodziewałem. Równą cegłę, jasną, suchą, bez znajomego ciężkiego zaczernienia, które zostaje po prawdziwym, wieloletnim użytkowaniu. Nie w jednym kącie, nie w przypadkowej komnacie. Powtarzający się obraz.
I wtedy coś we mnie nieprzyjemnie się załamało. Bo jedno to wątpić w skalę zużycia opału, a zupełnie co innego widzieć konstrukcję, która fizycznie nie przypomina wieloletnie działającego paleniska. Potem włącza się druga warstwa odczucia, jeszcze bardziej przyziemna i przez to silna. Zapach. Stare domy zawsze pachną swoim życiem. Kamień, drewno, lakier, wosk, kurz, tkanina. Ale jeśli dom długo był ogrzewany drewnem, prawie zawsze wyczuwa się jeszcze jedną warstwę – żywicę, suchość spalenizny. Ten właśnie głuchy ślad spalania, który nasyca przestrzeń. A tu go nie ma. Jest starość, jest muzealne powietrze, jest suchość drewna, ale nie ma tego, co powinno pozostać po dziesięcioleciach prawdziwego palenia. I w tym momencie historia przestaje być po prostu ciekawostką, bo powtarza się już nie jedna dziwność, ale od razu kilka. Duży pałac, wiele kominków, oficjalne ogrzewanie drewnem. A przy tym zbyt czyste wewnętrzne powierzchnie, zbyt słaby zapach, zbyt mało oznak rzeczywistego, ognistego użytkowania. A gdy te same dziwności powtarzają się w różnych miejscach, zaczynają wyglądać nie jak wyjątek, ale jak system. I wtedy pojawia się następne, bardzo trudne pytanie. Nawet jeśli ktoś cudem pozbył się sadzy, gdzie podziały się wszystkie materialne pozostałości takiego ogrzewania? Gdzie jest popiół? Gdzie ślady obsługi? Gdzie cała ta brudna masa, której nie da się po prostu wymazać z historii? O popiele jakoś prawie nikt nie mówi, a szkoda, bo to właśnie popiół najszybciej zabija piękne bajki. Sadzę jeszcze można próbować zrzucić na renowację, zapach na wentylację, na upływ czasu, na wymianę tkanin, na sprzątanie. Ale popiół to już materia, substancja, objętość. Każdy kominek go produkuje, każdy piec go zostawia. Im większe palenisko, im dłużej pracuje, tym więcej powstaje tego szarego, pylistego osadu, który trzeba gdzieś codziennie, co tydzień, każdej zimy, rok po roku wyrzucać. Teraz pomnóżcie to przez pałac. Nie przez wiejski dom, nie przez jeden salon, ale przez dziesiątki i setki kominków, które rzekomo służyły jako podstawa ogrzewania ogromnego kompleksu. To już nie jest codzienny detal, a gałąź logistyki. A zatem musiały być miejsca składowania, musiały być doły na popiół, musiały być trasy wynoszenia, musieli być ludzie odpowiedzialni właśnie za to. Musiały być zapisy, wydatki, rutyna, nudne gospodarcze ślady. Właśnie takie rzeczy zazwyczaj najlepiej zachowują się w archiwach, bo na nich opiera się codzienne życie budynku. Ale kiedy zaczyna się o tym myśleć nie jak turysta, ale jak ktoś, kto choć raz czyścił piec, robi się niezręcznie. Widzimy wspaniałe portale, wiemy ile ich było. Słyszymy utartą formułkę o ogrzewaniu drewnem. Ale gdzie w takim razie druga strona tego procesu? Gdzie infrastruktura utylizacji? Gdzie cały ten szary proszek, który musiał się gromadzić w monstrualnych ilościach? Nie mógł go po prostu nie być. Musiał stać się problemem. Takim samym stałym, jak dostawa opału. Ale w utartej opowieści o pałacach tego problemu jakby w ogóle nie ma. I właśnie to milczenie uderza mocniej niż jakiekolwiek efektowne ujęcie. Bo wielkie systemy zawsze zostawiają nie tylko paradną, frontową legendę, ale i nudny, gospodarczy cień. Jeśli pałac naprawdę żył ogniem, musiał żyć też brudem, wywozem i ciężką rutyną obsługi. A kiedy ten cień znika, pojawia się wrażenie, że sama podstawowa wersja przeszłości jest zbyt gładka, zbyt wygodna, zbyt wyczyszczona. I po tym zrozumiałem, Europy już nie wystarczy. Potrzebny jest przykład z innej epoki, gdzie dokumentacja inżynieryjna powinna być o wiele bardziej rygorystyczna. Potrzebny jest świat, gdzie już działało nowoczesne ogrzewanie i gdzie kominki nagle i tak pozostały. Tak dotarłem do amerykańskich rezydencji końca XIX wieku. I tam zaczyna się naprawdę zabójczy paradoks. Bo w takich domach nie jesteśmy już w półmroku średniowiecznych przyzwyczajeń, ani w legendach o pałacowym luksusie. Tu jest epoka przemysłu, elektryczności, pary, obliczeń inżynieryjnych i drogich technologii. Jeden z najlepszych przykładów – The Breakers. Ogromny dom stworzony przez ludzi, którzy mieli pieniądze, dostęp do zaawansowanej techniki i żadnej potrzeby trzymania się przestarzałych rozwiązań, tylko po to, by przetrwać zimę. A jednak wewnątrz takiego domu znów widzimy mnóstwo kominków. Nie parę dekoracyjnych portali dla urody,
Nie jeden główny salon, ale cały system, który uparcie powtarza starą formę, nawet tam, gdzie są już nowocześniejsze sposoby ogrzewania. W tym miejscu zwykle mówi się: to tradycja, symbol statusu, danina prestiżowi. Dobrze, ale dalej zaczyna się szczegół, który łamie i to wyjaśnienie. Kominy w niektórych takich kominkach są zbyt wąskie, by mogły normalnie działać z otwartym ogniem. Tak wąskie, że każdy, kto choć trochę rozumie się na ciągu, zaczyna się nerwowo uśmiechać. Jeśli kominek jest czynny, taki kanał wydaje się niemal szyderstwem z samej idei bezpiecznego spalania. Powinien tłumić ciąg, stwarzać problemy, dawać dym, działać nie tak jak należy. Lecz jeśli kominek jest nieczynny i czysto dekoracyjny, wtedy pojawia się pytanie odwrotne. Po co w ogóle ciągnąć przez ściany kosztowny, skomplikowany kanał? Po co płacić za konstrukcję, która nie jest potrzebna? Bogaci ludzie mogą sobie pozwolić na luksus, ale nie lubią bezsensownych wydatków w inżynierii, zwłaszcza tam, gdzie każdy detal budowany jest za duże pieniądze i z rozmysłem. A potem pojawia się miedź. I to już nie wygląda jak hołd dla stylu, a jak ślad techniczny. Drogocenny metal znajduje się w miejscach, gdzie dla zwykłego kominka dekoracyjnego jest zbędny, a dla zwykłego drewnianego dziwny. I właśnie tu historia rozgrywa się ostatecznie. Bo spór przestaje być sporem o dawny gust. To już nie romantyka ogniska, a konstrukcja, w którą z jakiegoś powodu wbudowano elementy bardziej przypominające część innego, funkcjonalnego schematu. A jeśli tak, to kolejny krok jest oczywisty. Trzeba przyjrzeć się najbardziej podejrzanemu elementowi. Miedzi, która z prawdziwym płomieniem generalnie nie jest w przyjaźni. Miedź to metal zdradliwy. Właśnie dlatego jest tak ważna w tej historii. Wszyscy wiedzą, że doskonale przewodzi ciepło. Dlatego tak ją cenią tam, gdzie trzeba szybko przekazywać energię. Grzejniki, wymienniki ciepła, elementy przewodzące. Tu miedź czuje się jak u siebie. Ale ma też drugą stronę. Bezpośredni żar otwartego drewnianego ognia to nie jej ulubione środowisko. Stała wysoka temperatura, wahania, produkty spalania, agresywny kontakt z płomieniem i dymem powinny pozostawić na niej bardzo czytelny ślad. Nie może stać w palenisku przez wieki, jakby czas dla niej nie istniał. I właśnie to uderzyło mnie najmocniej. W starych kominkach raz za razem spotyka się miedziane wstawki, płyty, pasy, wewnętrzne elementy, które oficjalnie tłumaczy się raz dekoracją, raz odbijaniem ciepła, raz przypadkowym luksusem. Ale kiedy przyjrzy się im uważnie, nasuwa się proste pytanie. Dlaczego zachowały się tak dobrze? Gdzie deformacja? Gdzie ślady długiej, ciężkiej pracy w strefie żaru? Dlaczego wyglądają nie jak zużyta ofiara wieloletniego palenia, a jak część konstrukcji, którą wykorzystywano inaczej? Jeszcze bardziej niepokojące staje się, gdy zaczyna się dostrzegać powtarzalność. Nie samą miedź, a jej podobne umiejscowienie, podobne rozwiązania, podobną logikę w różnych krajach i budowlach różnych epok. To już nie wygląda na kaprys jednego architekta czy lokalną modę. To zaczyna przypominać standard. A standard w dawnej architekturze to rzecz bardzo niebezpieczna. Mówi nie o inspiracji, a o systemie. O tym, że budowniczowie wiedzieli, gdzie dokładnie i po co stawiać te elementy. Że to nie przypadkowa ozdoba, a oczekiwana część węzła. I wtedy kominek przestaje być postrzegany jako zwykłe palenisko na drewno. Zaczyna przypominać terminal, część odbiorczą czegoś większego. Miejsce, gdzie ważny jest nie tyle ogień, co kształt, materiał i wewnętrzne urządzenie. Tak, w tym momencie chciałoby się machnąć ręką i powiedzieć, że to już za dużo. Ale właśnie tu historia robi jeszcze jeden krok, po którym machnięcie ręką staje się trudniejsze. Bo dziwne okazują się nie tylko miedziane wstawki. Dziwne okazują się kraty wewnątrz kominków, a zwłaszcza lustra nad nimi, które przywykliśmy uważać po prostu za kosztowną dekorację. Popatrzcie na stare reprezentacyjne kominki uważnie. Nie na widokówce turystycznej, nie z daleka, ale tak jakbyście chcieli zrozumieć, jak ta rzecz działała. I szybko zauważycie, że wiele wewnętrznych krat nie przypomina prymitywnych rusztów stworzonych tylko po to, by trzymać drewno i zsypywać popiół w dół. Często są zbyt finezyjne, zbyt skomplikowanie ukształtowane, zbyt rysunkowe, jak na zwykłą użytkową żelazną część. Linie labiryntów, pierścienie, symetryczne powtórzenia, spirale. Dla drewnianego bytu jest to podejrzanie nadmierne. Ale prawdziwa bomba wisi tuż nad portalem. Lustro.
Prawie w każdym bogatym wnętrzu znajduje się właśnie nad kominkiem, jakby to było święte miejsce kompozycji. Dawno wytłumaczono nam ten schemat bardzo prosto. Lustro odbijało światło świec, czyniło salę wizualnie bogatszą, wzmacniało blask. Brzmi pięknie, nawet prawdopodobnie, ale jest problem. Gdyby zadaniem było tylko wzmocnić światło, znalazłoby się dla lustra korzystniejsze punkty, a tu powtarza się właśnie jeden i ten sam zestaw. Portal, rama, lustro, centrum sali. Wtedy pojawia się inna myśl. A co jeśli lustro jest tu nie tylko do patrzenia, a do przepływu? Nie dla piękna, a dla kierowania. Nie dla powietrza, które w ogromnej sali i tak szybko uchodzi do góry, a dla promieniowania cieplnego. Wtedy wiele zaczyna się układać. Wtedy kominek nie musi ogrzewać całej kubatury pomieszczenia. Musi przekazać strumień tam, gdzie znajdują się ludzie, w centrum przestrzeni, na wysokość ciała człowieka. Nie nagrzać powietrza pod sufitem, a dać uczucie komfortu tam, gdzie się stoi, siedzi i rozmawia. I właśnie dlatego znany schemat dekoracyjny nagle wygląda jak funkcjonalna kompozycja inżynieryjna. Kominek na dole, powierzchnia odbijająca u góry, wyznaczona oś, reprezentacyjna sala, gdzie ważna jest nie tyle ogólna temperatura w pokoju, co lokalne odczucie ciepła w potrzebnej strefie. To nie dowodzi wszystkiego od razu, ale daje pierwszy model, który przynajmniej nie kłóci się ze skalą pałacowych pomieszczeń. A jeśli przyjąć go choćby jako roboczą hipotezę, dalej musimy zadać kolejne pytanie. Dobrze, załóżmy, część ciepła przekierowywano. Ale jak to wszystko było powiązane wewnątrz całego budynku? Gdzie serce systemu? Gdzie jego ukryte ścieżki? Najbardziej nieprzyjemne w dawnej architekturze jest to, że zbyt często zaczyna ona zgadzać się sama ze sobą. Najpierw zauważasz dziwny kominek, potem miedziany detal, potem lustro w tym samym miejscu, a potem podnosisz głowę i widzisz żyrandol. Nie tylko piękną brązową rzecz ze świecami, a konstrukcję, która podejrzanie dobrze wpisuje się w ideę węzła dystrybucyjnego. I jeśli wcześniej dało się to wszystko rozmieścić na różnych półkach, moda, status, dekor, prestiż, to teraz przedmioty zaczynają układać się w jeden spójny obraz. Stare pałace i rezydencje często są przyszyte ukrytymi kanałami. Szyby, wnęki, puste przestrzenie w murach, dziwne przejścia między węzłami, które dziś chętnie nazywa się wentylacją, pustkami technicznymi czy udogodnieniami montażowymi. Gdzieś to oczywiście prawda, ale nie wszędzie. Bo czasem te ścieżki są zbyt systematyczne. Zbyt dobrze łączą właśnie te punkty, które już wydają się podejrzane. Kominki, górne części sal, rozety sufitowe, nisze, metalowe wstawki. I wtedy pojawia się myśl niemal bluźniercza. A co jeśli dom nie był zbiorem oddzielnych urządzeń, a jednym mechanizmem? Na początku ta idea brzmi ciężko, ale ma jedną silną cechę. Usuwa chaos. Kominek przestaje być samotnym ogniskiem. Lustro przestaje być kaprysem mody. Żyrandol przestaje być tylko zawieszeniem dla światła. Kanały przestają być przypadkową pustką. Wszystko staje się częścią jednej logiki. Odbiór, przekierowanie, transmisja, dystrybucja. I wtedy nawet późna elektryfikacja niektórych starych budynków zaczyna wyglądać nie jak tworzenie systemu od zera, ale jak podłączanie nowego rodzaju energii do już istniejącej infrastruktury. Rozumiem, jak niebezpiecznie to brzmi, bo gdy dom zaczyna być postrzegany jako schemat energetyczny, rozpada się zwykła opowieść o dawnych czasach jako o pięknej, ale technicznie naiwnej epoce. I właśnie tutaj wszystko staje się naprawdę interesujące. Bo jeśli system faktycznie istniał, musiał pozostawić ślady nie tylko w murach i metalu, ale i w pieniądzach. A pieniądze to rzecz uparta. Liczy się je, zapisuje, rozlicza według pozycji. I jeśli oficjalna wersja jest prawdziwa, księgowość powinna to potwierdzać. A jeśli nie, to właśnie liczby w archiwach zaczną zdradzać, że mamy do czynienia z bardzo starą, bardzo niewygodną podmianą. Archiwa to miejsce, gdzie piękne legendy zazwyczaj znajdują oparcie. Albo się rozpadają. Bo na papierze zostaje to, czego nikt nie ma interesu upiększać. Zakupy, ilości, wydatki, rutynowe zapisy. Jeśli pałace rzeczywiście były ogrzewane tak, jak nam się opowiada, powinno to znaleźć odzwierciedlenie w zestawieniach z bezlitosną bezpośredniością. Drewna musiało być dużo. Bardzo dużo.
Tak dużo, że pozycja wydatków na ogrzewanie musiałaby wyglądać na gigantyczną, ciężką i stałą. Nie jako poboczny, drobny wydatek, ale jako jeden z głównych elementów utrzymania dużych rezydencji. Ale im uważniej przyglądasz się tej stronie zagadnienia, tym bardziej robi się nieprzyjemnie. Ilości paliwa, które wypływają z dokumentów, często wyglądają tak, jakby wystarczyły na potrzeby gospodarcze, kuchnie, część pomieszczeń mieszkalnych, ale zupełnie nie na pełne ogrzanie tych przestrzeni, które widzimy na własne oczy. Oczywiście, archiwa mogą być niekompletne. Oczywiście, część danych mogła zaginąć. Ale problem jest inny. Nawet z uwzględnieniem luk, obraz zbyt często nie sięga wymaganej skali. A tam, gdzie brakuje właśnie podstawowego zasobu, zawsze pojawia się podejrzenie, że oficjalna opowieść trzyma się nie na faktach, ale na nawyku jej powtarzania. W tym momencie są tylko dwie wersje. Pierwsza, wszystkie te pałace były znacznie chłodniejsze niż pozwala nam w to uwierzyć samo życie w nich, moda, etykieta i układ sal. Druga, miały one jeszcze jedno źródło ciepła lub sposób dystrybucji energii, który później wypadł ze zwykłej historii. Trzeciej prawie nie zostaje. I im więcej patrzysz na dokumenty, tym mocniej uderza prosta myśl. Może zakupy drewna nie były całą prawdą, a tylko fasadą. Oficjalną pozycją wydatków, wygodną do rozliczeń, za którą kryło się coś innego. I tutaj śledztwo skręca, po czym już nie można ograniczać się tylko do kominków. Bo jeśli rzeczywiście mamy przed sobą ślady innej logiki inżynieryjnej, powinna ona przejawiać się nie w jednym pokoju i nie w jednym pałacu. Musi być wbudowana w samą tkankę dużych budynków, w ich fundamenty, w materiały, w pionowe elementy nośne, w to, co budowano kolosalnym wysiłkiem i wyraźnie nie tylko dla pięknego kształtu. I wtedy wzrok nieuchronnie podnosi się od kominka do kolumn. A kolumny, jak się okazuje, też potrafią zadawać bardzo niewygodne pytania. Jest jedna osobliwość starej architektury, do której przywykliśmy tak bardzo, że przestaliśmy ją zauważać. Jednolite, monolityczne kolumny. Gigantyczne masy kamienia, wydobyte, przetransportowane, obrobione i ustawione na miejscu z nakładem sił, pieniędzy i czasu, który według dzisiejszych miar wydaje się niemal szaleństwem. Mówią nam, to wielkość, to prestiż, to symbol imperium. I oczywiście jest w tym część prawdy, ale za symbole nie płaci się tak, jakby od nich zależała sama funkcjonalność budynku, skoro można osiągnąć podobny efekt wizualny znacznie tańszym sposobem. I tutaj pojawia się niebezpieczne słowo – funkcja. A co jeśli jednolity monolit był potrzebny nie tylko dla piękna? Nie tylko dlatego, że władcy podobał się granit, ale dlatego, że jednolitość materiału miała znaczenie. Stare, duże budynki podejrzanie często łączą ciężki kamień, przewodzące elementy metalowe, skomplikowane dachy, wewnętrzne kanały i te same tajemnicze węzły w wystroju, o których już mówiliśmy. I wtedy monolityczna kolumna zaczyna być postrzegana nie jako ekstrawagancja, ale jako część ogólnego obwodu. Nie jako przedmiot dumy, ale jako roboczy element czegoś większego. Nie mówię, że każda kolumna to generator i że już wszystko zrozumieliśmy. Nie. Ale sama logika kosztów wymaga odpowiedzi. Po co wlec potwornie ciężkie, jednolite elementy, skoro zadanie dekoracyjne można rozwiązać prościej? Dlaczego w najważniejszych budynkach świata raz za razem zwycięża właśnie droga, pracochłonna, jednolita wersja? Dlaczego obok kamienia tak często pojawia się metal? Dlaczego stare konstrukcje tak lubią połączenia, które w inżynieryjnym odczytaniu wyglądają podejrzanie sensownie? W tym momencie nawet zwykła granica między pałacem, katedrą, muzeum a budynkiem administracyjnym zaczyna się zacierać. Jakbyśmy mieli przed sobą obiekty jednej wielkiej kultury budowlanej, która wiedziała coś, co my zapomnieliśmy. I jeśli ta myśl jest choć częściowo słuszna, wtedy główne pytanie się zmienia. Nie pytamy już tylko, jak ogrzewali pałace. Pytamy, czy istniał kiedyś szerszy system, którego ślady przetrwały w kamieniu, metalu i układzie, a potem zostały zapomniane, wycięte lub przeinterpretowane? A jeśli był, co się z nim stało? Dlaczego świat, który potrafił budować takie węzły, nagle przeszedł na dym, sadzę, węgiel, płatne paliwo i prymitywnie zrozumiałe, ale brudne rozwiązania? Odpowiedź na to pytanie sprawia, że cała historia staje się naprawdę mroczna. I tutaj pojawia się najcięższa myśl całego śledztwa.
A co jeśli nie wznieśliśmy się od prymitywnej przeszłości do doskonalszej współczesności, a przeciwnie, stoczyliśmy się do systemu bardziej surowego, brudniejszego i droższego? Co jeśli kiedyś duże budynki wykorzystywały inną logikę ciepła i dystrybucji energii, a potem ta logika zniknęła z powodu katastrof, przebudowy miast, zmiany technologii, interesów, kontroli nad zasobami, albo po prostu dlatego, że przestano ją rozumieć? Wtedy obraz ostatnich 2 stuleci wygląda już zupełnie nie jak lśniący postęp, a jak powolna zamiana jednego świata na inny. Zobaczcie, co zastąpiło tajemnicze pałacowe węzły. Węgiel, gaz, kotły, dym, sadza, rachunki. Systemy, które wymagają ciągłego wydobycia, transportu, sprzedaży, rozliczeń i kontroli. Świat staje się zależny nie od formy budynku, ani od wbudowanej logiki architektonicznej, ale od paliwa, które trzeba kupować wciąż od nowa. I właśnie tutaj tytuł dzisiejszego filmu przestaje być piękną prowokacją. Idziemy wstecz. To już nie emocja. To wniosek, który narzuca się sam, jeśli stare budynki były rzeczywiście zbudowane mądrzej, niż przywykliśmy myśleć, a potem ludzkość z jakichś powodów zgodziła się na cięższą zamianę. Oczywiście można powiedzieć, że to zbyt śmiała wersja. I tak, jest śmiała. Ale ma jedną niewygodną przewagę. Próbuje połączyć w całość to, co oficjalne wyjaśnienie pozostawia jako rozproszone fragmenty. Czyste paleniska tam, gdzie powinna być sadza. Zbyt wąskie kominy tam, gdzie potrzebny jest mocny odpływ dymu. Miedziane wkładki, które trudno wytłumaczyć dekoracyjnością. Lustra ustawione w podejrzanie prawidłowych miejscach. Kanały łączące ważne punkty budynku. Dokumenty, w których paliwa jest mniej niż wymagają obliczenia. Kolumny, w których jest zbyt wiele nakładów tylko dla samej urody. Pojedynczo można to odrzucić. Razem już trudno. A teraz najważniejsze. Po tym filmie bardzo chcę, żebyście przestali patrzeć na stare budynki jak na martwe dekoracje. Podejdźcie do kominka, zajrzyjcie do środka, spójrzcie na kratę, podnieście głowę do lustra. Zapytajcie siebie, dlaczego jest właśnie tam. Zauważcie metal, kanały, dziwne powtarzające się detale. Być może najbardziej niewygodna część przeszłości ukryta jest nie w zakazanych zbiorach, ale w muzealnej sali, gdzie codziennie oprowadza się wycieczki. Jeśli ten temat Was poruszył, napiszcie w komentarzach, co sami zauważyliście w starych domach, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, bo dalej pójdziemy jeszcze głębiej. I tam pytania będą już nie o kominki. Tam trzeba będzie zapytać, kto dokładnie zdecydował, że mamy zapomnieć, jak działał stary świat.